Hari ini ada di Walimatul Khitan Irfan Baihaki Gufron. Ada kita di Matraman, Jakarta Pusat. Palang pintu tim Babe Hanif. Babe Hanif, B, HB. Ada Arom. Om, say hello Om. Hanif. Ada Om Torik selaku calon camat ya Om. Caleg Dapil Jawa Barat, Kota Bekasi lebih bersinergi dan bersenyawa. DPRD Jakarta Timur mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada warga yang sangat antusias untuk masyarakat dan yang lainnya. Ini dengerin dong, lihat yang lagi lapar kasihan. Baik, yang berikutnya panitia Walimatul Khitan dipersilakan untuk menuju ke pelaminan. Kita main malam ini kuda-kuda kan ya? Ada. Ada yang bikin tematik ya? Palang pintu merupakan tradisi Betawi yang bertujuan untuk membuka penghalang yang diwakili seorang atau lebih agar dapat masuk ke pelaminan. Tradisi ini tidak hanya untuk acara kawinan, tapi khitanan juga adalah tradisi palang pintu. Baik, ada pantun sedikit dari kami. Nyari cere sampai ke rawa buaya. Hati-hati jalannya licin. Bang Fahmi, ini palang belum kebuka, tolong dong bukain. Yang berikutnya, bintang seawan-awan, aye hitungin beribu atu. Cakep. Berapa banyak abang punya jagoan, Bang Fahmi bakal adepin satu persatu. Oleh karena itu, kepada Bang Hanif, kami serahkan Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada apa nih Bang datang siang-siang nih dombrang-dombreng di kampung orang? Nggak tahu nih juragan gue lagi punya hajat. Ya, gua tahu. Buset deh. Bang serampang seriping. Ambil sekuteng di atas lambe. Siapa itu di samping? Ayo bang, rombongan orang ganteng baru pada sampai. Buset, rombongan orang ganteng baru pada sampai. Lu kagak lihat pengantin yang udah dirias begini? Buset deh. Bang rumah gedang, rumah Pengantin belanda, sunat. pagar kawat tiangnya besi. Bang rombongan dari mana mau kemana lewat kampung sini kudu permisi. Oh, berarti lewat kampung sini kudu pakai permisi. Lah kudu permisi emang kampung abang. Bang kalau pagernya kawat tiangnya besi belinya di pasar Kramat Jati. Ya. Mohon maaf sebelumnya kalau ayah nggak pakai permisi, tapi kedatangan ayah mohon abang terima dengan senang hati. Oh jadi lu datang kemari mau diterima dengan senang hati. Iya, ada season keduanya habis itu. Buset deh. Bang kalau makan buah kenari jangan abang telan biji-bijinya. Kalau ada niat datang kemari gua pengen tahu apa hajatnya. Emang tuan rumah nggak ngasih tahu? Lah panitia belum ngasih tahu ini. Bang gimana? Bang daripada gue makan dua kenari lebih baik gue makan kue donat satu dibuat rebutan. Ya. Maksud gue serombongan datang kemari mau nganterin pengantin sunat yang bakal duduk di bangku kehormatan. Jadi datang kemari mau nganterin pengantin sunat. Iya, mau duduk di bangku kehormatan. Bang kagak salah abang nanam hari-hari tapi sayang nggak ada lampunya. Nggak salah pengantin sunat datang kemari tapi bangku kehormatan udah ada yang punya. Buset, bangku kehormatan udah ada yang punya. Lah udah ada yang punya. Emang kagak bisa dikasih lagi gitu? Kagak bisa di sini mah. Bang kalau nanam hari-hari nggak ada lampunya, buru-buru abang pasangin. Ya. Kalau bangku kehormatan udah ada yang punya, tapi kalau juragan gue mau masuk, siapa yang bisa ngalangin? Buset. Tuh. Lah jadi galak amat di elu. Jadi lu kemari mau duduk di bangku kehormatan? Iya. Bangkunya gue patah-patahin. Buset. Gua duduk di ambal. Ambala gue gulung. Gua duduk di ubin. Ubin gue rombak. Gua duduk di kardus. Kardusnya gue jual. Madura juga lu. Buset. Bang kalau lebih baik abang pergi ke Cikini daripada ke Senayan. Lebih baik abang angkat kaki dari sini daripada niat hajat yang gak kesampaian. Angkat kaki kan? Angkat kaki. Angkat kakinya bang satu. Tuh. Gua suruh pulang. Pulang? Iya. Emang gimana mau ke Senayan apalagi ke Cikini? Kalau pengantin ayam mampir di Kampung Rambutan. Ya. Gua serombongan gak bakal angkat kaki dari sini sebelum hajat gua jadi kenyataan. Buset, nggak ngerti juga dibilangin ini. Udah habis berpuluh-puluh juta. Lah ikan betutu mati ditusuk dalam kuali, kudu masaknya. Palang pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhi persyaratannya. Oh, berarti masuk kampung sini kudu pakai syarat? Lah udah pakai syarat, Bang. Buset. Bang, kalau dalam kuali kudu ada masaknya, jangan lupa dikasih ikan patin, ikan pari jangan abang matiin. Ya. Abang minta syarat apa tolong sebutin, minta Ferrari, dia yang beliin. Buset. Orang kaya dia. Jangan salah bang, tanahnya banyak. Di mana? Ada yang di kuku, ada yang di leher, kadang di selangkangan kalau nggak mandi 3 hari. Buset, daki itu mah. Kalau mahal. Bang, kuda lumping dari Tangerang ngedipin mata jadi calon menantu. Pasang kuping lu biar terang, ngadepin jago sini dulu satu persatu. Oh, berarti syaratnya cuma ngadepin jago sini satu persatu. Nah, iya, Bang. Bintang sawan-awan nah, hitungin beribu satu. Ya. Seberapa banyak abang punya jago nih biar pengantin sendiri yang ngadepin satu persatu. Ayo bang maju. Bang. Lu dibayar. Lu udah dibayar, Digo. Bayar sembarangan aja lu. Maju nih, berantem. Buset. Coba jago balap jago lu yang mana? Buset nih. Lu kenalin jago gua namanya Rojali, kulitnya hitam, matanya jeli. Musuh pantang dicari, kau di depan mata pantang buat dia lari. Wah, Rojali rokok jarang beli. Ya, tahu dia mah. Emang dia ngerokok? Lu kenalin jago gua namanya Asep, bukannya sombong Pak Haji. Nih dia kalau dibuka perutnya, dibuka nih 25 jahitan. Usus buntu makan mie mulu. Bang, jadi lu nih bang yang jadi jagoan yang pengen masuk ke bangku pelaminan yang ada di sini. Abang ngomongnya salah, Bang. Bangku kehormatan. Iya sih. Iya. Emang orang nikahan? Nah, terus gimana? Mau masuk berkeras buat masuk? Wudhu, Bang. Biar Tuan Raja bisa masuk. Oh. Sekarang ini bang, sebelum lawanannya nih, lawan nih. Ya elah botol somai. Lawan gua. Ini Jagoannya. Oh, lu lawannya. Lu nggak tahu gua siapa? Lu siapa? Lu nggak tahu gua siapa? Lu siapa? Gua abang lu, PA. Abang gua ya. Lah mukanya beda ono itu. Beda Lagian dia mah di sini ngaku doang abang, kalau di rumah gua gak dianggap. Iya. Lagi lu ngapain kemari lagi mancing gua? Lah gua sini lagi mengamanin juragan gua. Kagak dia suruh cuci piring tadi. Alasan aja kemari. Pakai ikut-ikutan. Bang, lu dengerin pantunnya dia punya pantun nggak? Dia pantun nih. Iya coba gua mau tahu pantun lu. Gulali gula Jawa. Cakep. Mie tek-tek ayam penyet. Cakep. Gue ngeliat jeli muka lu kayak ketek monyet. Songong ya abang. Songong ya. Katanya muka gua kayak apa tadi? Ketek monyet. Bang, nasi belum mateng namanya Aaron. Jangan dimakan, ntar perut kita sakit. Lu lihat bang, gua mirip bintang sinetron sama Raffi Ahmad beda-beda dikit. Ya. Oh. Cakep. Bisik banget. Nih, Apa? dengerin gue. Apaan? Jalan-jalan ke pinggir kanal. Cakep. Banyak ikan mujair pada mabok. Iya cakep. Lu kenalin jawara terkenal. Iya. Yang sering cebok-cebok. Bocah PA kali ya. Punya abang udah belum pisan. Ya bang, buru buru panas bang. Iya. Oh yang lawan. Wah, tengah-tengahnya dulu. Jadi abang pengen berkeras nih pengen masuk. Betul bang. Pengen nganterin pengantin sunat. Betul. Yang sunat yang mana bang? Hitam apa yang mana bang? Ini. Ini ya. Iya. Dia mau disunat 3 kali. Habis dong. Gimana bang? Lah, aku dulu lawan pang pintu saya dulu bang. Oh begitu. Lah iyalah. Iya. Bang, jalan-jalan ke Ciawi, pulang bareng Bang Alan. Kalau lu ngaku anak Betawi, coba lu buka sedikit permainan. Oh jadi kudu permainan? Iya bang. Bang, kalau abang pengen tahu dalamnya rawa, abang kudu tahu Kalismanan. Cakep. Kalau abang pengen tahu yang namanya jawara nih, dan sedikit aja buka permainan. Iya. Coba bang, saya mau lihat. Musik. Atro bang, mainin bang. Bang, jangan lemes-lemes musiknya. Oke, tepuk tangan dong. Wih. Iya. Wah, abang keren banget bang. Kenapa? Banyak bayarin sama. Ya, parah banget dia omongin dia bang. Udah bang, begitu aja. Nah, lu sekarang gantian bang, sembarangan aja. Bang, kagak. mampus. Lu mah jangan pakai lama, ntar gua bikin mampus. Iya. Musik bang. Lu punya kemaluan. Kemaluan. Segitu gua itu. Bang, cepat atau lama bayaran sama aja. Iya. Gua ngikutin. Panas banget. Lah ini jadi ngobrol ya, jago gua. Maju. Buset. Buset. Lu mah beneran, Diko. Oh, bedaan itu. Belum gosok gigi seminggu ya kan? Belum baik-baik pantauan, panas-panas gue main air. Gue yang katanya gigi. Ya kan gue ngasih air biar menang. Maju Rojali, siapin lu. Wah, gua potong bayarnya gocap. Pisan gua potong bayarnya gocap. Semua pakai kenal. Wes, udah panas pakai golok. Nih, seru nih. Yang nggak punya BPJS ada pinggiran. Lah jago, champion banget. Kenapa? Panas. Udah lawan lagi. Ya, gue takut dulu aja. Udah lawan lagi. Lu aja dong, orang bayaran lebih gedean lu. Lah gimana ini? Tunggu dulu bang, tajam-tajam si ujung galah haur mendung di atas lilin. Iya. Biar kata jago gue udah kalah, tapi gue sendiri bersikeras mau ngejadiin. Buset, jangan hati juga dibilangin. Dan kalau awan mendung di atas lilin, buru-buru abang payungin. Kalau pengantin sunat gak ngerti dibilangin, terpaksa nih hari gue yang ngalang-ngalangin. Oh, pengantin sunat dia ngalangin. Lah iya. Buset. Bang percuma payung-payungin kalau hujannya gede bercampur angin. Ya. Pengantin sunat pantang dia ngalangin beratang hidung bisa gue kencingin. Buset, songong banget lu. Wah. Ya kalau hujannya gede bercampur angin, hati-hati lu masuk angin. Kalau batang hidung gua lu kencingin, pala lu bisa gua kantongin. Emang kuat kantong lu? Gua kandutin. Bang, lu kenalin nama gua Andi Binali Topan, di kampungan gua yang paling tampan. Buset deh. Lu kalau ngomong kudu yang sopan, ntar gua bungkus pakai kain kapan. Wah, sembarangan ini. Bang di atas gonggo di bawah gonggo, gonggo hitam jadi jangan dimatiin. Di situ jago nih ketemu jagonya kita berantem buat buktiin. Oh rame-rame palang kupu-kupu penonton tepuk tangan biar rame palang pintu mau dia. Musik. Gak percaya gue bilangin. Nah, ayo gas terus. Apa panas? Stop, stop, stop. Gue bukan takut lawan lu. Jijik, panas juga ini. Terus lawannya siapa ini? Nih, lawan gua. Buset deh. Ayo bilang aja nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abang gua masuk. Mau masuk? Ya bang. Lah emang lu siapa kecil-kecil sembarangan pengen masuk ke sini? Dadah, Melin. Udah pulang jangan sobek. Eh bang udah kenalin hari kira bebek. Oh, hari Bero Bebek. Eh, anak kecil dari pasar Minggu makan satenya jangan malu-malu. Masih kecil jangan belagu, mending lu pulang, lu nete sama malu. Kecil sekarang kecil. Anak kecil bawa pulang. Kecil sekarang kecil. Kecil jago main. Oh, kecil main pukulan, jago main pukulan. Coba lu buka permainan lu kalau jago main pukulan. Mau narik siapa nih? Pakainya pakai musik. Ajuan. Eh, baji. Ada apa lu? Habis main jurus pakai minta stop. Gue pengen berak. Pengen berak, lagi main silat dah dulu. Makanya salam dulu. Oh, makanya sawer dulu dong. Oh, ya kan sawer dulu. Bilang apa? Makasih ya Pak. Salim, salim. Ah, iya. No, ibu mau ngasih juga no. Iya bu, gelangnya sekalian kalung. Mana lagi? Nah itu. Ya. Mana ini ibu bu? Cantik banget bu. Iya ini ibu. Langsung pipitnya manis banget. Nah itu bapak mau ngasih bapak. Oh, Masya Allah biar berkah rezeki. Ibu mau ngasih ibu. Ya. Kosong. Besok jangan bawa tas bu. Apa yang dirasa? Nah ibu mau ngasih ibu. No. No, Bang Jenal, no. Jangan tuh dikepelin tuh. Oh ya alhamdulillah. Masya Allah. Ya. Nah bagi dua sama gue ya. Nah, ayo main golok sebentar nih. Main golok udah panas. Ya tepuk tangan dong. Ya masih bang. Wey, tepuk tangan dong. Ya kan? Iya. Siapa dulu omnya? Terus gimana masih berani buat masuk kemari? Ya. Lu gak ngerti ada gue jagoannya? Eh, lu jagoan bang. Iya, kenapa emang? Si bang. Ngapain? Jongkok. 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 Jongkok apa? Berapa? Satu, dua, lima. Yang kecil-kecil licik banget berbau. Itu bapak lu. Iya. Raja kasih tahu. Cakep. Jangan lupa bisawi. Cakep. Abang berani sini lawan. Jauh banget aja berantem. Bapak udah mulai kesel yang begini nyari duit, Pak. Tunggu, jawara tuh bisa terbang. Oke, Bang. Lagi, Bang. Bang, lawan dia. Takut. Sawan ada orang. Ada orang sawan. Sawan. Bang. Ini mau turun. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang begini nyari duit. Lewat dari duit. Apa gimana jago lu udah kalah? Sampai lulunya juga tadi hampir kalah, cuman panas. Buset deh. Bang, pohon mangga bukan sembarang mangga, cabang sempal tolong tebangin. Bangga bukan sembarang bangga, pengantin sunat yang begini yang harus dibanggain. Oh, berarti gua udah boleh masuk nih. Boleh masuk Bang Ahlan.